Mersi, bonswar. Se avek enn plezir ki mo retrouv ou pou sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Danilo finn afebli ar enn pertirbasion tropikal, li finn perdi so lintansite. Danilo pou amenn lapli demin swar ziska lindi gramatin dan Rodrig. Efe segonder depresion tropikal Danilo enn samdi akot letan ti move tout lazorne. Court of Investigation ki ena lasarz fer lalimier lor nofraz MV Wakashio pou demar so bann travo dan enn dizenn de zour, finn deza fixe trwa lodians. Dan sa zournal la, nou pou koz osi lor bann sanzman, lor bann proze de lwa ki konsern bann prodwi an plastik non biodegradab a izaz inik. Ek deor COVID-19, bann ka nouvo varian britanik koronaviris pli kontazie finn detekte dan plizier pei. Enn mitasion viris dan sid Langleter pe inkiet bann otorite britanik. Mersi pou latansion. Danilo finn afebli ar enn pertirbasion tropikal. Li finn ankor perdi so lintansite e finn retrograde an pertirbasion tropikal depi gramatin. Malgre sa, li pou amenn bann lapli konsekan disi aswar ek demin, depar so pozisionnman dan nord-est de lil Rodrig, selon lastasion meteorolozik Vacoas. Sa mem senario la pou reprodwir dan Moris disi demin swar ek pe kontigne ziska lindi gramatin. Li pe deplas aktielman an direksion wes-sid-wes, a enn vites 10 kilomet par er, e li ti trouv a 16 er a anviron 630 kilomet a lest nord-est Moris. Nou ekout previzionis Fawaz Dilmohamed ki Rupeshna Ajuda finn rekeyir bann propo. Si nou get bann animasion satelit de se matin, nou trouve ki bann niaz konvektif otour se sant inn bien kraze. Sa se enn tre bonn indikasion ke sistem la inn koumans afebli. E dapre mouvman de dernie, nou kapav dir, pou se matin, li ti pe deplas plis dan enn direksion zeneral de lwes, a anviron 20 kilomet par er. E la, dapre so mouvman, dernie 3 er tan, nou remarke ki linn ralanti enn tipe, li pe deplas plis dan lezanviron de 10 kilomet par er. E nou pe atann ke apartir de mintnan, li pou koumans plis fer enn trazektwar de lwes, sid-wes. E mintnan, an term letan, donk, la pou lemoman, nou ena bann niaz enn tipe pli konvektif ki se trouv a les de Rodrig. Donk, evantielman, diran lanwit, nou pou ena bann lapli ase konsekan sir lil. Donk, sa bann lapli la, diran lanwit, li pou vinn pli frekan e par moman, li pou modere a for, akonpagne doraz osi. E sa tip de tan la, li pou persiste mem pandan lazourne de demin pou Rodrig. E mintnan, kot Moris, donk, nou ena tre pe de niaz venan di sid-es ki pou donn nou bann lapli pasazer pou seswar e mem ziska demin matin osi. E sa bann lapli la, li pou konsern plis bann oter e mem bann versan es ek sid. E evantielman, o kour de lazourne de demin, donk, nou pou ena bann lapli enn tipe pli frekan. Donk, sa li pou konsern lamwatie es de lil e mem sir le terin zelve osi. E tar dan lapremidi de demin, donk, bann lapli la, li kapav osi dintansite modere e ena enn risk gagn loraz osi. Efe segonder depresion tropikal Danilo ti ena move letan dan Rodrig an sa samdi la, si finn anlev lavi de fort oul o kouran lazourne, se ver lamizourne ki letan finn koumans deteryore. Retour dan Moris, kot lapolis signal nou laprezans de bann mediz dan lagon Mont Choisy depi yer swar. Ena boukou dimoun ki finn pike e ki finn resevwar bann swin dan lopital Sir Seewoosagur Ramgoolam. Li konseye a piblik pran tou bann prekosion ki bizin kan al dan lamer. Nou ti pe dir li dan tit, Court of Investigation ki ena lasarz fer lalimier lor nofraz MV Wakashio pou demar so bann travo dan enn dizenn zour, finn deza fixe trwa lodians ki pou le 19, 20 e 22 zanvie prosin pou konsakr bann premie seans a odision de bann manm ekipaz, don kapitenn navir Sunil Kumar Nandeshwar, ek sou la Court of Investigation instituée par le gouvernement en vertu de la section 10(2) de la Merchant Shipping Act, li prezide par ansien ziz Abdurrafiq Ahmed. Bann detay avek Megan Punapanaiken. Bann odision Court of Investigation lor nofraz MV Wakashio pou fer dan ansien Lakour Siprem dan Porlwi. Trwa zour finn retenir pou bann premie seans, le 19, 20 ek 22 Zanvie. Pou ena de lodians sak zour, enn gramatin ek lot tanto. Ansien ziz Abdurrafiq Ahmed ek so de aseser, Jean-Mario Geneviève ek Johnny Lam Kai Lung, pou ekout dabor bann manm lekipaz MV Wakashio. Bato la finn eswe olarz Pointe des Nies le 25 Zilye 2020 ver 7h30 aswar ek finn kas an de le 19 Out. Antretan, enn sertenn kantite fioul ti repann dan lamer. Dapre so bann atribision, sa Court of Investigation la pou bizin ankete ek fer lalimier lor bann sirkonstans ki finn amenn a esouman MV Wakashio ek riptir so lakok. Li pou bizin osi determine si bann pratik ek bann prosedir sirveyans bann bato dan nou bann delo teritoryal finn swiv. Prezidan sa linstans la ek so bann aseser pou bizin evalie lanpler ek porte bann dega ki finn koze par bato la, ikonpri deversman idrokarbir dan nou lagon ek bann domaz a lanvironnman marin. Bann travo sa linstans la pou ouver a piblik, toutfwa, lakse a lasal dodians pou limite an fonksion bann plas disponib. 25 dimoun finn exprim zot swe pou al depoze. Bann otorite morisienn pe prolonz interdiksion akse a bann pasaze ki sorti depi Langleter ek Lafrik di Sid ou ki finn tranzit par sa bann pei la diran bann 15 dernie zour, ziska 31 Zanvie. Konsey de Minis finn pran sa desizion la kont teni la propagasion rapid ek danzere de bann varian COVID-19 dan sa de pei la, me osi dan Nizeria. E bizin kone ki Rwayom Ini finn, dan enn kominike ki finn emet yer, interdi tou bann lakse a bann pasaze ki sorti depi bann pei Lafrik sibsaharienn, ikonpri Moris, lor so sol pou de semenn. Claudette Geoffroy Gadevadou donn nou plis detay. Moris ena aktielman 15 ka aktif COVID-19, tou bann ka inporte detekte gras a dispozitif ki ena dan bann sant de karantenn. Nou pei finn anrezistre so dernie ka lokal COVID-19 le 26 Novam dernie. Moris, li konsidere kouma COVID safe par l'OMS. Pou mie protez lapopilasion, sirtou apre dekouvert bann nouvo souch koronavirus lor teritwar britanik ek dan Lafrik di Sid, gouvernman morisien finn inpoz bann restriksion vol de ek ver sa de pei la depi le 22 Desam dernie. Moris ti fer parey kouma bann lezot pei eropeen kouma Lafrans, Lalmagn, Litali, Lespagn ou ankor Labelzik ki ti sispann zot liezon avek Rwayom Ini. Sa mezir la konsern bann pasaze an provenans depi Langleter, Pei de Gal, Lekos ek Lafrik di Sid. Ovi lasitiasion ki pe degrade ankor plis dan Langleter, sa linterdiksion dakse la finn prolonze ziska le 31 Zanvie prosin. Par ayer, dan enn kominike pibliye vandredi lor sit National Health Pro du Foreign, Commonwealth and Development Office Rwayom Ini, bann otorite britanik finn osi interdir lantre de bann pasaze ki vinn depi Moris oubien ki ti an tranzit dan Moris okour 10 dernie zour. Bann resortisan britanik ek irlande, bann titiler viza de long dire ek bann rezidan permanan ki pe vinn Rwayom Ini depi Moris pou bizin soto-izol zot. Sa desizion la, selon sa kominike la, finn pran lor baz evaliasion aktiel bann risk COVID-19 ek nou proksimite avek bann pei Lafrik Lostral, ki osi konserne par sa mezir la. Rwayom Ini konfronte a enn flanbe bann kontaminasion, li finn anrezistre yer 8 Zanvie 1325 dese siplemanter, enn nouvo rekor. Enn lot rekor osi pou nonb ka resanse an 24 er, swa plis ki 68 000 ka. Kouma zot pe konstate, lasitiasion li tre seryez o Rwayom Ini. Vandredi, lepei finn anrezistre enn nonb rekor de dese, 1325, e osi enn nonb rekor d'infeksion de plis de 68 000. Dan lafoule, le mer de Lond, Sadiq Khan, finn formelman deklar enn major incident pou larezion de lakapital, swit o nonb krwasan de ka de koronavirus ek pasian ki pe admet kotidiennman dan bann lopital a Lond. Nou kapav konstat lanpler di problem. Enn major incident, se enn mezir eksepsionel ki bann lotorite konserne pran kan bann servis esansiel kouma NHS fer fas a bann presion ek ena bann difikilte pou asir le soutien de bann pasian e prodig bann lezot swin dan bann lopital. Moris, de so kote, pe swiv lasitiasion de tre pre, e mem si nou Covid safe, donk pa de sirkilasion viris lokalman, tou bann zes baryer zot respekte par lapopilasion ek dispozitif karantenn li osi rigourezman swivi. E dan larezion, depi plizier zour, Covid-19 pe bat for lor ti zil Linion de Komor, Mohéli. Nonb ka pe exploze ek varyan sidafrikin viris kapav lakoz finn anrezistre 10 dese ek 300 nouvo ka pou enn popilasion 52 000 dimoun. Qu'elle était jusque-là relativement épargnée. Retour lor Moris, lapolis lanvironnman pe siyonn lil pou sanksionn tou bann seki pe polie lanvironnman. O total, finn resevwar 137 plint pou polision sonor ant le 15 desam e koumansman mwa zanvie. 97 dimoun finn resevwar bann kontravansion parski zot ti zet bann salte lor lavwa piblik par lamem peryod. Bann seki iresponsab bizin fer atansion pandan sa wikenn la ankor. Ena bann lekip lapolis lanvironnman ki pe lor kiviv. Nou get bann detay avek sa reportaz Sarah Ononak Chedi e Karish Koublal. Zet salte lor lavwa piblik, fime an piblik ou ankor kree polision sonor. Lapolis lanvironnman pe siyonn lil depi le 16 desam dernie. Bann lekip, zot pe travay sa wikenn la egalman pou sanksionn bann dimoun ki polie lanvironnman. Nou finn ogmant nou lekip lor terin, setadir nou finn, dan leswar, nou finn met de lekip dan larezion nor e sid. Depi le 16 desam ziska mintnan, nou finn gagn preske 137 konplint lor nou hotline konsernan problem tapaz. Preske tou bann konplint ki nou atenn, dimoun finn satisfe. Sof dan de ka, nou bizin pran kontravansion, nou pa finn ena swa, parski bann dimoun la pa finn respekte. Ena boukou bann problem kot nou kone dan lafin de lane, boukou dimoun netway lakaz, met lord inpe partou. Nou pa finn ena swa, nou finn pran sa fin dane la, preske 97 kontravansion pou bann dimoun ki zet salte. E nou pou touzour lor terin, sa wikenn la sirtou, se nou kone preske dernie wikenn ki dimoun pou amize, e nou pou lor nou terin. Lapolis pe demann a bann manm di piblik denons bann dimoun ki zet bann salte, apel lor sa bann nimero la, 210 51 51 oubien 210 52 52. Bann nou koz lalit kont ladrog, plis ki 11 milion roupi ladrog finn sezi dan Grand Baie zedi. Enn kapitenn bato nasionalite seselwaz finn al apros bann ofisie ladsou. Misie la ki ena 49 an, finn tant vann 750 gram leroinn a sa bann lapolis la, ek lapolis finn aret li. Sispe la finn sove, li finn zet li dan lamer, finn solisit led National Coast Guard, me napa finn retrouv li. Finn osi ena sezi 550 000 fey papie aroule, enn valer 500 000 roupi par Custom and Anti-Narcotic Section de ladwann yer. Sa marsandiz la finn inporte par kat abitan ki res dan Piton, Grand Gaube, Plaine des Papayes ek Rivière du Rempart. Zot pasib enn penn pou importation of prohibited good. Koli ti arive abor vol MK 015 Air Mauritius an provenans Lasinn ek finn deklare kouma karne ek papie dinpresion. 16e edision otour Pravasi Bharatiya Divas finn ena lie Agra zordi gramatin dan lanbasad Lenn dan Port Louis, enn lazourne ki nou obzerve sak lane afin mark kontribision ladiaspora indienn dan lemond antie. Laseremoni ofisiel ti deroule par viziokonferans ek li finn inogire par Premie Minis indien Shri Narendra Modi e dan Port Louis, plizier reprezantan bann asosiasion sosiokiltirel ti osi prezan pandan sa seremoni la. E apre sa levennman la, O Komiser de Lenn finn al dan Aapravasi Ghat. Nou get reportaz Urvashi Bikari Bunjun. Pravasi Bharatiya Divas, li selebre sak lane 9 zanvie par Larepiblik de Lind. Se enn lazourne ki komemor lakontribision de ladiaspora indienn prezan dan plizier pei. Se osi sa zour la kot Mahatma Gandhi ti retourn a Mumbai de Lafrik di Sid an 1915. Linaugurasion de la 16e edision finn fer par viziokonferans se matin. La O Komiser de Lind a Moris, Kottapalli Nandini Singla, finn koz lor bann lien ki finn tise ant Moris e Lind. Aujourd'hui, c'est le 16e Pravasi Bharatiya Divas Convention. C'est un jour très, très important pour tous les Indiens qui vit en Inde et aussi dehors. Et l'île Maurice est l'un des plus importants pays pour la diaspora indienne et nous sommes très fiers que les organisations socioculturelles qui existent ici font beaucoup de bonnes choses, de bon travail pour améliorer tout l'île Maurice. Tem ki finn reteni sa lane la, se Atmanirbhar Bharat, ki vedir enn Lenn otonom. Dan so diskour, Premie Minis indien, Shri Narendra Modi, finn felisit bann manm de la diaspora indienn pou zot kontribision dan devlopman ekonomik de zot pei kot zot viv ek osi de Lenn. Indian diaspora ने जिस तरह कार्य किया है, अपना कर्तव्य निभाया है, Mo felisit bann manm de la diaspora indienn pou zot kontribision dan le devlopman de zot pei respektif, ainsi ki an Inde. Lagrand peninsil finn devlop de vaksin kont la Covid-19. Lakanpagn pou demare dan le zour a venir. Linde finn anvway bann medikaman atraver lemond. Se dernie tan, Linde finn fer bann devlopman dan bann sekter kle ek mo invit la diaspora indienn pou vinn investi an Inde pou plis oportinite de kooperasion. Plizier reprezantan de bann asosiasion sosio-kiltirel ti osi asiste a levennman a Port-Louis. Par laswit, la Haut Commissaire de l'Inde finn fer enn vizit dan la Pravasi Ghat. Nou ti pe dir li dan tit yer, Konsey de Minis finn donn so laval pou ki amenn bann sanzman a de proze lalwa konsernan prinsipalman bann prodwi an plastik non biodegradab a izaz inik. Se Environment Protection Control of Single Use Plastic Products Regulations 2020 e Consumer Protection Control of Imports Regulation 2017 finn akord enn moratwar ziska 15 zanvie 2022 a sertin tip prodikter alimanter lokal pou itilizasion de bann goble, lasiet ek bol pou anbalaz de zot prodwi ki kwi, fre ou frigorifie. Bizin kone ki linportasion de bann sertin artik danbalaz an plastik non biodegradab a izaz inik pou egalman interdi, me sa napa sanz an nanye konsernan bann kouver an plastik zetab ki pou banir apartir vandredi prosin. Pou so premie konferans de pres de lane dan Hennessy Park, lider MMM finn koz lor bann vaksin pou Moris kont Covid-19. Paul Bérenger espere ki gouvernman indien pou ed pei dan so demars. Li finn osi komant lor lakonpansasion salaryal ek pansion vieyes. Reportaz. Lakse bann vaksin kont Covid-19 pou bann Morisien, aks prinsipal konferans de pres MMM azordi. Paul Bérenger espere ki Lenn pou donn so soutien Moris. Mo remersie lanbasadris pou bann parol ki linn dir isi, lor lesol morisien. Me la, bizin pran li o nivo gouvernman a gouvernman. Mwa, mo plas boukou lespwar pou nou reisi gagn vaksin le pli rapidman posib e an kantite neseser, e swa kom bann don, swa a pri koutan, kom dir koze, mwa, mo plas boukou, boukou, boukou lespwar lor Lenn. Mo fer enn lapel spesial a Lenn. Lenn inn boukou ed Moris depi 1968. Paul Bérenger finn osi koz lor bann lezot size, don dispozision polisier dan kapital zedi dernie, bann petision elektoral ek eleksion minisipal. Nou al deor aster la, an sa samdi 9 zanvie, viris Covid-19 tous 89 580 537 ka konfirme ki finn fer omwin 1 933 879 mor dan lemond. Bann ka nouvo varyan britanik koronaviris pli kontazie finn detekte dan plizier pei. Enn mitasion viris dan lesid Langleter pe inkiet bann otorite britanik ek Langleter pe koumans inzekte vaksin AstraZeneca Oxford lor so popilasion. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral. A 16 er, pertirbasion tropikal Danilo ti santre otour pwin 18.0 degre sid an latitid ek 63.2 degre est an longitid, swa anviron 630 kilomet a lest nord-est Moris. Li pe deplas dezorme dan enn direksion zeneral lwes-sid-wes a enn vites redwir anviron 10 kilomet par er. Ena inpe niaz dan sid-est ki pe inflians letan aktielman. Apartir demin, Pou ena bann niaz ki asosie a lasirkilasion Danilo ki pe koumans inflians letan lokal. Previzion, mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin, ki pe vinn parfwa niaze, prinsipalman lor bann oter ek versan est e sid avek inpe avers pasazer. Tanperatir minimal varye ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Bann avers pe vinn relativman frekan okour lazourne demin, prinsipalman dan lamwatie de lil ek bann terin elve. Tar dan lapremidi, bann avers pou kapav vinn modere par moman avek risk loraz. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek 30 ek 32 degre Celsius lor rezion lakot. Divan sid-es 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal ki kapav atenn gradielman bann 65 kilomet par er a bann landrwa expoze. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul de lest, 2 met 50 a 3 met. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. Mare pou ot 23h27 ek demin 10h55. Mare pou bas demin 5h07 ek 17h50. Soley pou leve demin 5h39, kouse soley demin 18h55. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC, sirtou bon wikenn.